In níomh léon a pleacha sciathána chéile, léimfrach agus rocht san abhainn fuair. Chrid siad mar bhreacha ar feadh bliana in abhainn na siúra agus bliain eile in abhainn na sionne. Mar í a bhóra, chrid frach agus rocht a ríis is a ríis. Cha siad rábhlíon lena mana fitte fuairte le chéile. An sin chrid siad mar chrid na fianna, agus cha siad rábhlíon na tuairt irí ar a chéile le claimeanna. Jetil siad thar na scamel agus mar bheith dragan, cha siad sneachta, híos ar chuige a náid, connacht agus muin. Ar deire, mar féisteanna. De rá bhóiad a bhí tuirch go lua ina dhé sin. Go go rátharbh agus ceannacha ná dain coolinge. Agus mar dheallar an manraon mé bhí cat déirí gealta ag frach agus ag rocht in dhé táin bó coolinge. Scéal i gcóir lá eile.